Nyob, tuaj, zaum, zaum. Ua tsi na? Ntaus lub kis tas na. Kis tas, kis tas toj siab no. Txawv kawg cov toj siab no. Hnub no koj muaj tsev zoo luaj, muaj nyiaj ua tsev zoo luaj li. Ub, lam, tsev no tuaj xauj nyob ua nam tej hwb. Kuv lub tsev tiag tiag mas ua lub coob qaib os. Zoo no ces yog tuaj lig no na. Yog tuaj xauj nyob. Es wb paub sib paub ntev ntev no, tsis nug, tsis sib nug koj yug xyoo dab tsi, koj hlob los yog koj yau? Kuv nco mas kuv yug xyoo 1995 os. Yau ua. Kuv yog 1997. Es yog li koj hlob los koj yau mas? Kuv yau. Lam na, kuv yau. Lam na, kuv yau. 95 ne, koj tus lej xya loj. Tsis me, kuv yau. Koj 95 koj hlob. Lam na, kuv yau, kuv yau. Kuv tsis me dua, xya loj. Tsis me, tsib no ne. Xya. Xya loj. Tsib tas mas rau mas xya, kuv yau. Ua, koj loj, tsib no mam li rau xya ne, tsis me. Yog, yog. Ua, kuv yau a. Kuv yau, tsis me dua xya. Ntawd os. Tuaj mus ua tsi? Tuaj yaum koj wb mus yuav xov tooj na. Yuav twg? Yuav puag tim lawv tsev tid, kuv pom es ntau ntau. Ntau. Xov tooj zoo cas? Tau paub, lawv tias xov tooj no ces mus saib zoo cas, tes zoo li cas li tsis tau paub. Tsis muaj nyiaj. Ces kuv twb nqa, wb mus txog tid tso. Muab koj li yuav los yom? Ces pais, mus, pais, pais, tso no chim, cia chim mas los. Mus, pais. Xov tooj twg? Txog hab no, hab no. Xauj npawg, xauj npawg, kuv thaum los cov no, cov no. Neb yog mas yog Hmoob hais lus tsis meej li, kuv neej kuv dab. Yog Hmoob na. Nqes li cas no? Lub no ib xees, ib xees thiab. Tsis tau, yog li lub no luv ua ob xees, ob xees no yuav yom, ib xees kim hav. Ua li kiag, tiam sis ua li kuj ua li mas. Saib kuv nqa nyiaj tuaj yog. Koj puas nqa nyiaj? Tsis nqa. Txais, txais yuav yom. Ub, lam na, neb yuav kuv xov tooj neb tseem txais thiab. Txais wb mam li mus nqa tuaj them. Ib yam wb txais koj li ces wb rov muab yuav, wb muab rau koj ces chim mam nqa tuaj koj ne. Ua yog, ua li ntawd. Tsam chim tab sis nqa tuaj ne. Ua li mas. Ces txais kuv yuav lub no, ob lub no, koj yuav ob no yom? Ob no. No ib xees, ob xees, no muaj tus lej ob, ob xees no yom? Ob xees, muaj lej ob, ces plaub xees. Yuav kiag. Nco ntsoov ib sim nqa tuaj them os. Nco li os. Li cas no? No ob xees no. Ob xees. Kim dhau. Ua plaub xees ne. Yog lub no plaub xees. Ub, ntawd no. Kim dhau. Kuv xav tso. Ob xees no kim dhau. Ob xees, nws muaj lub plaub xees. Ua li kiag. Ua tsis nqa nyiaj. Txais kuv li yuav. Puas tab koj twb kam lawv txais ces kuv txais koj li yuav. Koj twb kam lawv txais ne. Yog, yog. Nyiaj tuaj, lawv lub thaum lus tooj no yuav ua cas los yog koj yuav no tshuav no a, tus muaj nyiaj. Ib yam lub no, lub plaub xees no ces tshuav no, lub no, yog no ces no lub uas koj tuam rau ntxiv rau kuv. Lub no koj yuav no, ces lub no yog koj yuav tseem muaj nyiaj ntxiv os. Tuam es kab muab chim mas li tiv muab nyiaj tuaj. Nco ntsoov, ua li kiag. Mas, laiv ob lub no, cov tuaj yuav tooj luag txais luag nyiaj rau thiab. Ob niag dag ntawd tuaj yuav luag xov tooj tau ob peb hnub no tsis nqa nyiaj tuaj ne. Mus tsib kiag tom nkawd xwb. Hu xov tooj puas nyob tsev tso. Tsis laib li, mus kiag tod xwb. Tshav kub loj li. Tas tuaj eb mus no, tsis txawj nqa nyiaj tuaj paub laj tuaj ko taw, ob leeg ntawd txav tuaj yuav xov tooj tau ob lub hlis tsis nqa tuaj. Thaum tooj no tuaj txog es ntawm siv cas yuav no es nkim nyiaj yom. Tuaj tsib nyiaj kiag, tsib nyiaj. Tsis nyiaj los, koj tsis tso wb cas muaj nyiaj. Nyiaj tsis tso wb muaj nyiaj los. Tso mam li muaj nyiaj. Tso, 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 tso mas.